Kuv tuaj nrog kuv meb thiab kuv phob nkawd nyob nram no. Ces kuv nyob pem ces kuv twb tsis laib khaub ncaws tshiab tshiab hnav, kuv twb tsis muaj mov noj. Noj mov ces thiab yus twb tsis muaj khaub ncaws hnav ces yus mus hnav lawv cov khaub ncaws kom Hmoob, yus mus hnav lawv cov khaub ncaws lawv tuaj nqa pov tseg tod ces peb mus khaws coj los hnav. Ces mov peb twb tsis muaj noj li ces peb mus tos kom lawv haus lawv cov kua fawm tag ces peb mus haus lawv cov kua fawm. Ces peb twb tshaib plab ces peb mus haus lawv cov kua fawm. Ces thiab peb mus thov nyiaj ces lawv twb tsis kam muab nyiaj rau peb ces peb twb tsis laib nyiaj mus noj fawm li ces peb mus thov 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 ib chim ces lawv muab tau ib qho me me peb ces peb coj mus yuav ib qho mov sib faib rau peb noj, twb tsis txaus peb noj li mos. Peb ces tshaib tshaib plab peb twb tsis nyiam muaj mov noj ces peb laib noj ib leeg ib qho me me. Peb mus thov daum, daum twb tsis kam muab peb noj thiab, daum muab peb cem xwb. Ces thaum peb nyob pem ces lauj peb mus thov thov lawv ces lawv muab tau 10 phav rau peb ces twb tsis txaus yuav mov rau peb noj li ces peb thiaj mus ua tub sab. Ces Maiv Yias, peb tos kom Maiv Yias kaw Maiv Yias lub hab, Maiv Yias mus ces peb mam li mus nyiag Maiv Yias cov fawm, Maiv Yias cov me poom, Maiv Yias cov me Kaus Lim, Maiv Yias cov ub cov no ces Maiv Yias lawv tuaj ces Maiv Yias pom ces Maiv Yias hais tias, Ua cas tuaj muab kuv cov khoom thauj tas os? Ces Maiv Yias mus qhia niam hlob ces niam hlob hais, Me no ua cas nej tsis tseem ua ib leeg ntxiv na, nej tseem ua ib leeg ntxiv ces kuv tsis hlub nej na, kuv yuav muab nej tua kiag pov tseg na. Niam hlob hais li ntawd ces peb ntshai ces peb thiaj tsis ua. Ces me Xyooj nkawd thiab Yawg Plej nkawd, nkawd xa tuaj rau kuv meb thiab kuv phob nkawd. Kuv tau noj zoo zoo, kuv tau hnav zoo zoo, kuv tau pw chaw zoo zoo, mus dab tsi los kuv laib mus tag nrho. Ces kuv tsis laib haus kua fawm li pem roob os. Kuv nyob pem roob mas kuv haus kua fawm os, kuv nyob nram no mas kuv tsis tshua haus kua fawm. Nyob nram no laib noj qab qab, laib hnav zoo zoo, laib pw zoo zoo ces yus tsis laib khaws khwb hnyiab no. Thiab yus twb laib noj mov tom tab laj, qhov twg los yus laib mus tag nrho, qhov twg los yus laib noj tag nrho. Ces lwm hnub ces kuv tsis laib mus haus kua fawm los kuv haus kua fawm ces kuv lawv haus tag ces tshuav me me xwb ces twb tsis txaus yus haus li os. Ces yus haus ib pliag ces twb tag nrho ces yus twb tsis tsau plab li mos. Ces tej thaum ces cov neeg hlub yus ces muab ntau ntau rau yus noj, ib leeg peb tais rau yus noj. Ho cov neeg tsis hlub ces muab kua fawm rau yus haus xwb. Ho cov neeg hlub ces yuav fawm yuav ub yuav no rau yus noj. Peb nyob pem ces peb twb tsis laib mus tab laj, peb twb tsis laib mus dab tsi, peb laib thov khawv xwb. Yog peb twb tsis laib mus ub mus no, ces peb nyob pem roob pem, npawg txom txom nyem ces npawg lub niag tsev twb tsis zoo, ces peb noj mov ces peb ua ib leeg ib rab diav sib qiv noj, twb tsis muaj diav noj ntau. Sawv daws noj ib rab diav no, ib leeg ib rab diav. Sawv daws ib rab diav xwb ces twb tsis txaus peb noj li ces npawg noj ib khaw tam npawg noj, npawg noj ib khaw tam lauj noj no ces twb tsis rau plab li mos. Cov plaub hau ho luv luv na. Ces twb yog kuv muaj muaj ntshav ces niam tais muab kuv cov plaub hau txiav, tias muaj muaj ntshav ces muab txiav kom tuaj cov tshiab twb tsis muaj muaj ntshav os. Ces peb niam tais muab txiav ces tuaj cov tshiab ces thiaj tsis muaj ntshav. Muab yus da dej ntsis plaub hau yog ho muaj muaj ntshav. Nyob zoo, kuv nyob pem roob kuv twb tsis muaj mov noj, kuv mus haus lawv cov kua fawm, ho kuv tuaj nrog kuv meb thiab kuv phob nkawd nyob ntawm no. Kuv li noj qab qab thiab kuv li hnav zoo zoo, kuv laib pw chaw zoo zoo, mus dab tsi los kuv laib mus tag nrho, mus qhov twg los kuv laib mus, mus noj mov tom tab laj los kuv laib mus tag nrho, mus qhov twg los kuv laib mus, huv si mus kuv meb thiab kuv phob nkawd mus qhov twg, nkawd coj kuv mus. Ho kuv nyob pem roob ces kuv txom txom nyem ces kuv twb tsis muaj mov noj ces kuv nyob pem roob ces kuv mus haus kua fawm thiab kuv mus haus lawv cov niag kua fawm lawv haus tag ces peb mam li mus haus ces peb twb tsis tsau plab li ces tshuav, peb mus xauj ces tshuav me me ces peb haus, ces lawv twb tsis pub peb haus ces lawv twb los muab ntseg lawm. Ces peb pais thov nyiaj ces lawv twb tsis muab, lawv muab tau ib qho me me rau peb xwb ces kuv tuaj nrog kuv me tub kuv phob nkawd nyob nram no. Tsheb loj los kuv muaj caij, os los kuv muaj, pob kws los kuv muaj, mov los kuv muaj noj, zaub los kuv muaj noj, nquab los kuv muaj, dab tsi los kuv muaj tag nrho li. Ho mus qhov twg los kuv leej mus huv si, mus ncig tshav ua si zoo nkauj los kuv leej mus, ho pub qaib pub os los kuv li, pob kws los yog kuv li thiab, qaib los yog kuv li thiab, me nyuam qaib los muaj thiab. Nquab mas, nquab loj loj lawm ho os mas. Os los muaj, qaib los qaib ntxhw los muaj, dab tsi los muaj tag nrho. Cov hauv no cov niag qaib ntxhw nws tseem me me, cov no qaib ntxhw na, cov no qaib ntxhw. Ces kuv poj kuv tseem pua qe, os mas ntau ntau. Ces kuv coj nej mus saib peb cov pob kws os. Nquab los kuv muaj, ho cov no ces yog paj na, cov no yog paj, cov no yog paj na, cov paj no. Ces kuv nyob pem roob ces kuv tsis muaj cov no li os. Kuv nyob no, kuv nyob wb coj peb ob daim mas nyob tau laj rau xwb. Kuv nyob wb, no kuv nyob wb tuaj ua cov no pob kws loj loj no. Kuv peb nyuam qhuav coj mas pob kws tsis loj. Kuv nyob wb mas nrog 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 tag xwb. No mas neb nthua qhov twg los mus na? Wb nthua tom no los rau pem no los rau tom no, wb nthua tas ntau kawg. Nthua tas ntau kawg thiab, neb twb nthua daim tid tas thiab puas yog? Daim tid ces lawv tuaj pab wb thiaj nthua tas, lawv tsis pab ces wb nthua tsis tas li os. Pob kws los loj. Ua cas koj yuav cog pob kws ntau luaj na? Cov no yog pob kws nplaum, ho cov pem no yog pob kws pub qaib, ho cov no yog pob kws nplaum na. Cov no yog pob kws nplaum los? Ua cas koj twb siv txog tus cov niag dib loj loj luaj no na? Cov niag dib no ces coj lwm hnub thiaj li noj. Koj mas nquag tiag tiag li na. Ces kuv mov los, mov los kuv muaj, dab tsi los kuv muaj noj, mov los kuv muaj, dab tsi los kuv muaj tag nrho li na. Kuv no loj kaub tais diav, tej no loj kaub tais diav, tej no noj mov na. Tej no ces tais diav los pawg lug, ho hauv no yog tsawg ntxuav tais diav, ho saum no tsawg tsawg tais diav na. Ho cov tim no yog tub xej, tub xej cov qe. Ub, cov qe ntau luaj li os. Lub noj tsis tas li luaj yog. Qe mas ntau li ntau noj tsis tas li os. Lub ko lub tub xej los? Lub tub xej rau nqaij. Dab tsi mas muaj tau txav txhua yam li os. Qhov no yog pob peb tawv qhawv na. Ces qaib nuj los muaj, nuj los quaj xwb. Nuj quaj quaj peb. Muaj noog quaj quaj thiab puas yog? Noog mas quaj quaj quaj. Koj los nrog tus phob thiab tus me no nyob es koj puas zoo siab na? Ces tau noj tau haus ces tsis txom nyem puas yog? Tau noj tau haus, tau noj qab qab, tau hnav zoo zoo, tau pw zoo zoo. Neeg los muaj, dab tsi los muaj tag nrho txhua tsav txhua yam li os. Ho neeb los muaj rau quav, dej los muaj, khaub ncaws los muaj hnav, dab tsi los muaj tag nrho li os. Ces ua neej zoo li puas yog? Ua neej txom nyem li pem roob os. Nyob nram no muaj tsheb loj caij, muaj tsheb cav caij, muaj tsheb loj, muaj tsheb cav, muaj ub muaj no tag nrho li na. Ces nplej los loj li loj, ho peb cov nyiaj nceb peb cog nceb twb tsis tuaj li, peb cog tau ntev no los nceb tsis tuaj li na. Ho cov tom no yog peb cov khawv tso qaib rau qaib na. Cov no yog dab tsi na? Ub, cov twb loj loj sav. Cov no yog cov pub rau qaib noj, thiaj tsis laj pub, thiaj tsis laj yuav qhauv rau qaib noj. Cov ntawm no mas tsis tau txi li, pawg lug nyob pawg tod thiaj. Ua cas koj nquag loj li na? Nyob pawg no loj thiab. Cov no ces kuv pab yawm ua nyuj los rau kuv phob nkawd tsau rau na. Ces cov nroj no kuv phob mus thauj los. Kuv phob tsheb loj thauj dab tsi los thauj tag nrho, thauj zaub los laib, thauj puv luj los laib, thauj txiv los laib, thauj no los laib tag nrho no kuv phob thauj. Ok, txij thaum uas wb coj tau tus ntxhais no los wb nrog wb nyob no, mas ntaus nqi tau tias niam thiab txiv nyob pem roob ces lawv yeej txom nyem yom. Lawv yeej txom nyem ces ntaus nqi tau tias txiv los haus yeeb haus tshuaj no mas, txoj kev haus yeeb haus tshuaj no ces tsis zoo ua no mas, ok. Ces txom nyem ces niam los niam tsis kam tu thiab ces muaj ib hnub ntawd ces muaj ib tug hais tias yog tus niam tais no kom pab hlub no ces wb thiaj mus tos los, ces wb thiaj mus tos tus ntxhais no pog pem roob los. Ok, tus ntxhais no mas siab sib sib tag zog. Ces zoo li tias nws nyob nram no zoo li tias nws muaj kev zoo siab dua li nws nrog nyob pem roob nrog niam thiab txiv nyob no ces zoo li tias muab hais tsis tias hais siab lawm tab sis mas qhov tias yeej ua neeb yeej ua haus yeeb haus tshuaj ces tsis muaj ib qho dab tsi pab me tub me nyuam los mas tsis tias tsis mloog lus no los mas, ok. Ces tus ntxhais no mas ib tug siab sib sib tag zog, siab sib sib ces zoo li tias koj txib dab tsi los nws ua dab tsi ces nws paub paub hauj lwm na. Nws twb 7 xyoo 8 xyoo no, twb mus rau 9 xyoo no. Rau qhov tias nws yug los ces yeej tsis muaj xav muaj nus qhuas, yeej tsis muaj npe nyob hauv ntaub ntawv li ne. Koj pab tso. Kuv tsuas rau pem pas zaub pem na. Tus ntxhais no ces ib yam li tias nws tsis tau ntsib dua kev hlub, nws tsis tau ntsib dua kev hais lus zoo, ces nws siab sib sib. Qhov siab sib sib no mas yog vim tias tej zaum ntshe nws nrog niam nrog txiv nyob ces zoo li tias txom txom nyem ces mus ua tub sab ces raug luag ntaus na, ces raug luag ntaus raug luag khi ces nws ntshai tag zog li na, muaj ib qho cib ceeb na. Ces lub neej ces mus li ntawd. Kuv nyiam qhov nws qhov siab sib thiab nws ua dab tsi mas ua tam sim ntawd rau koj li, qhov ib tug neeg mloog lus na. Ces zoo li tias wb hlub nws heev thiab, yuav ris tsho tshiab tshiab rau hnav thiab yuav muab qhov zoo rau noj thiab no ces nws tsis tau noj dua thiab, yuav qhov qab qab no na. Nws tsis tau noj dua tej khoom qab qab los sis tsis tau noj dua tej yam uas saib tsis tau pom dua tej tsev tias muaj puas tsav puas yam nyob hauv lub tsev na, tsis tau pom dua na. Ces zoo li tias ib yam li tias nws pes nab xoom cai tij xaab xi vib maij na, tias interesting to new life, right, for development na. Ces ib qho chaw uas nws yeej zoo tshaj plaws li rau tus ntxhais no lub neej na. Ces nws yeej pom tau tias qhov tseem ceeb tshaj plaws qhov uas nws zoo tshaj plaws no mas ib tug ntxhais siab sib sib os. Koj txib qhov twg nws sawv tsees tam sim no, ua kiag tam sim no rau koj. Qhov tseeb tiag tiag no mas yog ib qho tias thaum uas nws me ces tsis muaj dab tsi noj ces mus thov haus luag tej ko fawm lauj, mus thov haus luag tej ko fawm los mus thov luag tej qhov noj lauj no ces tsis tau noj ces zoo li tias ua neej kho siab heev na. Tsis pom qab yuav hais li cas tab sis mas tsuas tias koj twb coj los nrog yus nyob no ces yus tau hlub tshaj li ib yam li qhov ntawd kom nws txhob muaj ib qho cib nyeej koj na, qhov no ib qho tseem ceeb tshaj plaws. Yus nyob pem roob yus twb tsis laib cheb tsev nram no na. Lub nram no mas yus tseem, yus sawv los yus rhaub dej rau yus phob haus, yus sawv ces yus yuav tsum mus pub qaib, pub os, pub qaib nqis nim, ces qaib loj loj ces peb pub qhauv rau qaib noj ces lwm hnub peb thiaj tau noj qaib na. Yog peb pub qhauv rau os noj ces lwm hnub peb thiaj li laib os noj qaib ces kuv twb xis xis noj qaib thiab. Yog kuv twb xis xis noj ntses kawg thiab tab sis mas kuv meb wb tseem ua hauj lwm kuv meb tsis khoom ua ntses rau peb noj xwb, ces peb lam noj mov. Yog thaum twg sab sab ces peb cib qaib peb noj xwb. Ho thaum twg ces kuv meb ua teb tag ces kuv meb los kuv meb peb mam li noj mov. Lub teb chaws no yog ib lub teb chaws sov sov ces muaj npauj npaim coob coob na. Cov npauj npaim no los nws nteg qe ces nws ua kab ntsig. Cov kab ntsig no mas heev tiag tiag na, koj saib noj cov nplooj pob kws zoo no tag li na. Tsis yooj yim ho, nyob teb chaws sov no mas nws muaj ntau ntau yam insect na, mas cov niag ntsaum lauj kab lauj puas tsav puas yam li na. Koj cog ces yog tias koj saib kuv twb tua ib lwm zoo no na, txawv tiag tiag li os, txawv tshaj plaws li ho. Lub teb chaws no mas koj cog qoob cog loo mas kuv yeej pom lawv yeej tua tas mam li thiab, tab sis cov no mas txawv tiag tiag li. Es koj tsis tua ces tsis tau noj li ntag, koj saib cov no muab noj tag no li na. Ces tag kis no kuv ua tau tsuag ib zaug ib lwm tshuaj, koj saib nws loj ces noj ua hlab ua hlua li no ho, txawv tiag tiag na. Teb chaws sov no mas tsis zoo, cog noj cog koj ua qoob ua loo mas tsis yooj yim li lub siab xav. Nws loj no ces nws twb pib muab noj tas li os. Txawv tshaj plaws li. Nws loj sai kawg nkaus li tab sis mas muaj ib co, thaum cov npauj npaim nws ya los na, cov npauj npaim ya los nteg qe rau na, npauj npaim los nteg qe rau ces tseem ua cov niag uas kab ntsig na. Ces cov me nyuam kab ntsig me me no mas noj noj lwj noj liam li lauj. Thiab ho yav uas qab teb no mas, hauv teb chaws no mas sov tiag tiag los. Thiab fab tiag tiag li os. Ua thiab puas sab lawm? Sab tiag tiag li, fab tshaj plaws tsis ua los tsis tag li, fab tiag tiag. Fab tshaj plaws li hos. Ces tuav tiag tiag li, tsis pom qab hais li. Nyob Vias Cas no mas koj los ua no. Thaum koj nyob tim Amelikas teb mas, Hmoob Amelikas cem Hmoob Nplog tu nkeeg tiag tiag tab sis Hmoob Amelikas ua Hmoob Amelikas thaj mas Hmoob Amelikas yog no ces mus yuav tshuaj los tau kiag. Tam sim no mas tsis yooj yim kiag na. Poj no pom qhov tseeb tseeb ntawm qhov muag tias koj ua cog pob kws mas yog koj tsis tua tshuaj no mas tsis tau noj na. Koj saib cov no cov kuv twb tua tshuaj lub as thiv tas los lawm ces ib nyuag khij zoo nkauj me ntsis. Ho cov loj tom no ces yuav luag tu noob li hos. Tsis yooj yim kiag na. Rau qhov tias teb chaws sov sov ces, teb chaws sov sov ces muaj ntau ntau yam kab na. Kab puas tsav puas yam muaj txhij muaj txhua li lauj. Ces koj ua no mas koj saib tej no saib tej muab noj tag li no li, muab noj tag li no li. Yog cov nroj no nws yuav mus tuaj kum twb cov nroj, cov nroj txawv tshaj plaws li tiag. Nws ho zoo li yog lwm yam nroj tsis yog thiab tab sis mas nws tuaj ib co pos nrog thiab os. Cov nco me me nyob hauv no cov no cov pos na. Tsis yooj yim hos. Ces koj tsis nthua tiag ces nws nthua tas thiab ces cov niag kab ntsig ho noj tag tiag thiab no na. Ces cov no mas ua sab tshaj plaws li. Koj nrog meb ua teb los? Es koj puas nkees na? Thaum sab sab ces so xwb. Ho nquag ces mam ua. Koj twb ua tau hov ntau, koj twb ua hov ntau los na? Wb twb ua pug nram thoob plaws txog no meb ua tau. Koj muaj ib ce sab hnav ua teb thiab. Ces koj haib luaj li na. Koj puas tau ua rau teb no na? Ces hais yuav zoo mas. Kuv nyob pem roob ces kuv twb tsis tau ua teb li no li os. Es koj ua dab tsi xwb no? Kuv nyob, nyob ua si xwb. Tuag tshaib plab ne? Tuag tshaib plab yus mus nrhiav yus noj yus. Mus nrhiav mov mus thov qhov twg no? Yus hais tsis pem roob pem tsis muaj ces yus mus thov daum ces daum tsis muaj ces yus hais tsis pais thov nram haib uv. Mus thov nram haib uv los noj. Thov lawv tsam lawv tsis kam ne. Lawv tsis kam ces yus rov qab, rov qab yoo xwb. Ua cas txom nyem luaj li no los es tsis muaj ib qho teb ua li. Tsis muaj li, pem npeev qab qhav pem mas nroj li nroj. Nroj li nroj xwb. Ces koj tsis pab dob tsuag tsuag mas? Koj tsis xav dob li los? Cov niag nroj pem no yog nroj dab tsi na cov no na? Cov no na, cov txaij txaij no na tsis yog txwv ntuj los? Cov no puas yog txwv ntuj na? Tsis yog. Es nws muaj ib co zoo no thiab. Cov no tsis yog txwv ntuj los? Txom nyem tas tas li na. Tsis yooj yim na. Koj los nyob lub teb chaws no khwv mas khwv tiag tiag, koj saib saib tej no mas fab tiag tiag, yim Nplog no mas tej no nws tsis muaj kam txiav li ho, fab npaum no li ho. Ua me me, ib hnub ua me me, ib hnub ua me me xwb, sab tiag tiag na. Haib tas tas li li na.